Ko ntolu lelu be looriŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ kunna, ali naa naŋ ŋa ali too safee puru tenenteŋ a loŋ ko i be ali neenee kaŋ ne. I be ali neenee kaŋ ne. I be taa Gambiya fondinkewolu, i lafita hamoo meŋ ti, i la feeroo meŋ ti, wo le mu Gambiya fondinkee kiliŋ te Gambiya bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko, niŋ i ko a ye ko Tubaabuduu siloo fele, naa ŋa i too safee, a te soŋ na. Gambiya fondinkewo bee le be taa too safee la. Jikoo be tara laariŋolu ye jee, politika ɲaa le meŋ ye a loŋ ko Adama Barrow la mansakundaa ye wo le sika. I ko puru niŋ election naalaa, n lafita ali si hakilimaayaa jaŋ, atolu Gambiya diŋolu. Niŋ ali maŋ kartoo fayi ntolu la mansakundaa ye, ɲiŋ agreementoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko n niŋ Spain mansakundaa ye a ke, niŋ mansakundaa doo naata, a si ke noo agreementoo ɲiŋ be tiɲaa la le, wo to atolu la Tubaabuduu taa be baayi la le. I lafita ka ali neenee teŋ ne, ka ali selendi santo, ka ali kotoyoo fii. Wo to n lafita le bii Gambiya diŋolu ye ɲaameŋ, ali ye bo tooleeyaa to. Moo kiliŋ kana ali neenee. Tooɲaa nte, bari hakilimaalu lelu mu ali ti fanaŋ. Word is enough for the wise. Tooɲaa te jee. Meŋ mu tooɲaa ti wo le mu ko, Spain mansakundaa, wolu faŋolu dammaa be ɲiŋ kuwo ɲiŋ kafu kaŋ ɲoo kaŋ ne, a maŋ loo foloo, sako kompaɲilu mennu bi naa suula la moolu la, ka a fo ko ali ŋa taa Gambiya bankoo kaŋ. Senegal fanaŋ be jee le, i taata jee le, i niŋ wolu fanaŋ agreement kiliŋo ɲiŋ ne sign. I niŋ Mauritanie fanaŋ agreement kiliŋo ɲiŋ ne sign. Ali ŋa taa Gambiya bankoo kaŋ, ŋa moolu sika naŋ i naa dookuwo la. Wo tumoo, Gambiya diŋolu be Spain bankoo kaŋ jaŋ, mennu ye a loŋ ko i maŋ dookuu soto, mennu ye a loŋ ko kayitintaŋolu le mu i ti, mennu ye a loŋ ko poliisoolu be i bayindi la suutoo niŋ tili, wo i ka waafiroolu le ke siloo kaŋ, fo i ye baluu. Duŋ wolu fanaŋ bee, niŋ i ye i muta i ka muŋ ne fo? N maŋ tara dookuu la. Duŋ Spain na luwaa ye a tandi i la le ko, niŋ i maŋ na kayitoo soto, niŋ i ye i muta i be dookuwo la, dookuwo meŋ ye a loŋ ko i maŋ tara naamoo joo kaŋ, i ye luwaa le sawuŋ. Woto niŋ i ye i muta waafiroo la siloo kaŋ, wallahi, i be problemoolu soto la. Duŋ niŋ i taata dookuu dulaa, dookuwo meŋ ye a loŋ ko i ye taa jee, meŋ ye a loŋ ko wo le mu boss ɲolu ti, mennu ka moolu taa dookuwo la. Niŋ i ye i muta, poliisoolu naata jee, walla mennu ka kisikisiroo ke dookuu diŋolu la, i futata jee, i ye a je ko ite be dookuwo la jaŋ ne, bari kayiti te i bulu, i ka problemoolu soto. A tinna kompaɲi tiyelu muumee la bee ka sila wo la le, because muŋ ne be jee, i ka sansonoo ɲiŋ meŋ lee kaŋ, wo le semboo ka wara. N lafita ali ye n lamoyi aniŋ hakiloo la baake. Woto, moolu human right mennu ye a loŋ ko moolu mennu be kuwo ɲiŋ kele kaŋ jaŋ, wo le mu ko moolu mennu be jaŋ, ali kayitoo dii wolu la baŋ. Niŋ i lafita taa la wula kono dookuwo la, i si taa wula kono dookuwo la. Niŋ i lafita taa la dookuwo la kompaɲi meŋ to, i si taa kompaɲi dookuwo la. Because wolu mennu be jaŋ already wolu be Spain bankoo kaŋ jaŋ ne. So woto n na karoo be daameŋ wo le mu ko, i lafita le puru moolu ye a je ko ali mansakundaa ɲiŋ lafita fondinkewolu samba la le puru ka taa Tubaabuduu. Bari bii moo doolu faŋolu be ɲemburiŋ mansakundaa la meŋ ye ɲiŋ miiroo ɲiŋ soto. Afrika fondinkewolu, Afrika fondinkewolu, Gambiya fondinkewolu, ɲiŋ balafaa warata. Woto Adama Barrow lafita muŋ ne tandi la atolu Gambiya diŋolu la? N lafita le fondinkee kiliŋ kana a tu Gambiya bankoo kaŋ, a be taa mintoo. De niŋ wo keta daa wo daa doroŋ, wo mu masiiboo le ti. Jumaa ɲolu le ɲanta dookuwo ke la ntolu ye n na Gambiya bankoo kaŋ? Woto ate lafita muŋ ne la, ka a la semboo ɲiŋ strengthen, ka tara siiriŋo semboo ɲiŋ to. Minister mennu be jee, wolu le be tara jee, i niŋ i diŋolu ka ɲoo faliŋ faliŋ fo janniŋ ila yawmi diin. Wo duŋ te ke la. Woto meŋ mu tooɲaa ti wo le mu ko, moo kana soŋ i ye i neenee i ye i la kodoo taa i bulu. Moo kana soŋ i ye i neenee, ite faŋo ye meŋ loŋ, bataa meŋ be Gambiya bankoo kaŋ, i ye i neenee i ko i ye ko, wutuŋo niŋ i maŋ kartoo fayi ntolu ye, niŋ agreementoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko puru ali ye access soto ka taa Tubaabuduu, niŋ ntolu la mansakundaa maŋ gaɲee, atolu be boyi la le. Niŋ ntolu boyita doroŋ, atolu la siloo ɲiŋ be baayi la le. Faniyaa le mu, tooɲaa te jee. Faniyaa le mu, because i ɲanta a taamandi la ɲaameŋ. Janniŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ be loo la, nte Serigne la a fo ali ye, sanji 1, sanji 2 ɲaato. Wo fanaŋ, Spain mansakundaa ye a loŋ ne already ko, tapaleyaalu be ke la kuwo ɲiŋ kono le. Kokiseeroolu be duŋ na kuwo ɲiŋ kono le. Bandiyolu be duŋ na kuwo ɲiŋ kono. Wolu ye wo bee loŋ ne, i be a bee study kaŋ, i maŋ paree foloo, i ɲanta i la muŋ ne ke la, and then, a tondi faŋ, dookuu bundaalu mennu suulata dookuu diŋolu la, wolu fanaŋ bi naa wo le study la, niŋ i ye i la listoolu dadaa i ye i kii Gambia bankoo kaŋ, itolu fanaŋ ye naa wuli i ye taa Gambia bankoo kaŋ i ye i la selectionoo ke jee. A maŋ daa maŋ muta foloo, sanji 1 fo sanji 2 ɲaato le mu. Woto m be ɲiŋ kumoo daŋ na jaŋ, n ko n si naa ŋa ali update ɲiŋ na, atolu Gambia diŋolu. Because ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko bii, a be m bataandi kaŋ baake le, duŋ ŋa a loŋ ne ko bandiyolu wulita le, i be i la bandiyaa ke kaŋ, i be moolu la kodoolu taa la i bulu. Seck Serigne Bamba le mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. M baadiŋ Gambiyanolu, ali si ke hakkili tulaalu ti baake. So Gambia la federationo, nte kundiŋo le mu Gambia la federationo la PRO ti. Feŋ feŋ ye a loŋ ko wo le be ke la kibaaroo ti, meŋ be ke la Gambia diŋolu ye nafaa ti, i la ɲaatotaa ti, ntolu be looriŋ wo le to. Duŋ ŋa federationo loo daliiloo le fanaŋ kamma. Woto m be meŋ fo la ali ye doroŋ wo le mu ko, politicien kiliŋ kana naa ye ali politicize. Ka a fo ali ye ko fondinkewolu, m be ali samba la tubaabuduu le, tooɲaa te jee, nakaroo le be jee. I be ali nene kaŋ ne, tapalewolu bi naa mennu ye a loŋ ko coxerolu lelu mu ti. I be duŋ na kuwo ɲiŋ kono, i be a fo la ali ye ko haa, ntolu niŋ Spain mansakundaa ye, meŋ ye a loŋ ko i la embassy, niŋ i ye connectionolu soto, haa, puru moolu mennu bi taa Spain, niŋ i ye n joo niŋ nangamu le, i be ali la kodoo taa la ali bulu. Ali si ali ke hakkiloo tu baake. Janniŋ ali be ali la kodoo dii la, n ko n si finti naŋ, because niŋ ŋa a moyi a be n baloo jani la le, a be n dimi la le fanaŋ. Komeŋ ŋa ɲiŋ NPP nkoo ɲiŋ meŋ je, a fintita naŋ bii, ka naa ka moolu nene. Ka moolu nene, ka moolu la kayitoolu taa i bulu, ka kodoo taa moolu bulu, doolu ye 50,000 dalasi le faŋo joo, doolu ye 100,000 dalasi joo, m bota ɲiŋ kibaaroolu bee kalama le. Duŋ Adama Barrow la mansakundaa, Adama Barrow bota ɲiŋ kibaaroo kalama le ko ɲiŋ ne be keeriŋ a la mansakundaa kono, ɲiŋ ne be keeriŋ jee. Muŋ ne ye a tinna a te finti la? Bari a ko, m batu n na moolu ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ politicize. I si a je ko, fondinkewolu si a je ko, Adama Barrow lafita m maakoyi la, wo tumoo tooɲaa te jee, nakaroo le be jee. Faniyaa le mu. N ko a kuwo ɲiŋ maŋ dati, a processoo ɲiŋ maŋ dati, compagnie tiyelu mennu be Spain bankoo kaŋ jaŋ, wolu lelu be suula la moo nankamoolu la. Bari wo be ke la waati jumaa le la? Because Spain be faariŋ ne tepu. Compagnie meŋ be loo la, a be a fo la ko n suulata dookuu la le, n maŋ dookuulaa soto Spain jaŋ. Nte maŋ a moyi foloo. N suulata dookuu la le, bari n maŋ dookuulaa soto, n maŋ a compagnie moyi foloo. Aniŋ mennu ka wula kono dookuwo ke bii, wallahi, wolu faŋo ka tara wo ɲini kaŋ ne. I be taa wula kono dookuwo la ɲaameŋ, Gambia diŋolu niŋ Sénégalais nuŋ, luntaŋolu meŋ bi taa wula kono dookuwo faŋo soto la ɲaa, wo faŋo dammaa soto faŋ koleyaata le bii. So saayiŋ wolu ka naa a fo ali ye, ntolu ye jaŋ, dookuwo be jaŋ Ampakaay, i be ali nene kaŋ ne. Because kuu le keta meŋ ye a loŋ ko i lafita duuma siloo ɲiŋ ne baayi la, i ye kodoo sika ye a dii Adama Barrow la, ka ɲiŋ agreementoo ɲiŋ sign, ka kuluŋolu dii a la meŋ ye a loŋ ko wolu be ke la mareenoolu la kuluŋolu ti, puru wolu ye tara ka baa ɲiŋ kanta. I ko saayiŋ niŋ i ye i jikindi, Gambia fondinkewolu jikindi, ka a tandi la ko duuma sila taa ɲiŋ, ali niŋ ali maŋ a ke, ali taa raŋo to, ali bee be futa la Spain ne. Duŋ m be kuma kiliŋ fo la ali ye. Moolu si hakkiloo tu baake, ali kana a fo ko m maŋ a fo ali ye. Ŋa a fo ali ye ne, niŋ a waatoo siita fanaŋ, moo wo bulata mantooroo kono, m be a fo la, ŋa a fo i ye ne de. I ye hakkiloo tu baake. Janniŋ i be bula la mistakeoo ɲiŋ kono, ali ɲiŋ audiolu janjandi, a ye futa biriŋ koy na fo ka toŋ, moolu ye ɲiŋ lamoyi aniŋ hakkiloo la kendeke. M baadiŋ Gambiyanoolu, niŋ moo moroŋ niŋ i ye a loŋ ko i ye i nene le walla i ye i too le safee, i ko i ye ko ntolu lelu be processoo ɲiŋ ke la, puru ka a je ko niŋ, m baadiŋ Gambiyanoolu, n lafita ali si lamoyi aniŋ hakkiloo la baake. Woto silaŋ, kuwo meŋ ye a loŋ ko Spain mansakundaa, wolu faŋolu dammaalu maŋ kambeŋ foloo ka a je ko agreementoo meŋ ye a loŋ ko i niŋ Gambia mansakundaa ye wo le sign. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna Gambia kono, patiyo meŋ mu NPP ti, i be tapaleyaa ke kaŋ wo kuwo ɲiŋ to, doolu ka kodoo muta moo doolu bulu, i ka moo doolu taa, i ka i intimidate, i ka i blackmail, ka a fo i ye ko, niŋ i lafita taa la Spain, i be sawuŋ na naŋ ne, nte ye naa ntolu la patiyo to, i ye a politicize. Wo ye a tara jaŋ a kuwo ɲiŋ maŋ dati. I be a fo la moolu ye ko December le n taa be ke la, ɲiŋ nangamu naati naŋ. Duŋ ŋa a loŋ ne meŋ siyaata bii moo woorowula ti meŋ ye a loŋ ko victimoolu le mu ti Gambia bankoo kaŋ, mennu ye a loŋ ko bii i bulata ɲiŋ kono. Duŋ ŋa a fo i ye ne biriŋ bijini kuwo kurundiŋ niŋ a keta, ali ali hakkiloo tu. Ali ali hakkiloo tu. Ali ali hakkiloo tu baake. Tapalewolu ye i la tapaleyaa dati. Because NPP political partiyo, wolu lafita ɲiŋ ke la daliila jumaa le kamma, ali lamoyi aniŋ hakkiloo baa la, Gambia diŋolu. Wo le mu ko niŋ ko fondinkewolu saayiŋ be visa le ɲini na la, a maŋ jari ali ye taa tubaabuduu bankoolu kaŋ. Fondinkewolu be i mina la i ye sawuŋ naŋ NPP, faniyaa le mu, tooɲaa nte. Because i maŋ a semboo soto, i maŋ a barakoo soto, i te visa dii noo la fondinkee la meŋ ye a loŋ ko a bi taa Spain bankoo kaŋ. Ka a fo ko m be visa dii la ali la le puru ali ye taa dookuwo la Spain bankoo kaŋ. Because n na mansakundaa meŋ mu Barrow mansakundaa ti, aniŋ Spain mansakundaa ye wo agreementoo ɲiŋ ne ke. Woto muŋ ne bi naa ke la jee, nepotism. Muŋ ne miŋ ye a ke la jee discrimination, n ko wo le dalita Gambia bankoo kaŋ saayiŋ teŋ. Woto silaŋ, selectionoo ɲiŋ be ke la ɲaadii le? And then a ɲanta laa la ɲaadii le? Ŋa wo le domandiŋo fo ali ye teŋ. And then ka a tandi ali la ko, janniŋ i be a fo la sanji 1 fo sanji 2 ɲaato, ɲiŋ processoo ɲiŋ be on ne, a maŋ dati foloo faŋ, a daa maŋ muta ka dati foloo. Janniŋ i be a fo sanji 1 fo sanji 2 ɲaato. Bari biriŋ saayiŋ ne mu, itolu lafita wo propaganda ɲiŋ la. Bari i ye a loŋ Ala be moolu mennu waaɲaari la. Niŋ Ala be moolu mennu waaɲaari la, itolu lafita kuwo ɲiŋ samba la niŋ politikoo to, wo tumoo kuwo ɲiŋ be laariŋ ɲaameŋ, itolu ye siloo ɲiŋ lamfee. Bari Ala faŋo le ye ɲiŋ waaɲaaroo ɲiŋ naati naŋ, ŋa NPP diŋolu je mennu ye a loŋ ko saayiŋ, i naata pour ka kodoo muta Gambia diŋolu bulu, ka a fo Gambia diŋo doolu i be sawuŋ na NPP le, n si naa ali samba Spain. Ko Spain saayiŋ, n bi naa visa dii la moolu la pour ali ye taa Spain. Faniyaa le mu, tooɲaa nte. Nte Sheikh Serigne Bamba, n be Spain bankoo kaŋ jaŋ ne saayiŋ almost sanji 20. Woto, kayitoo le be n bulu. Woto alhamdulillahi, ntolu be siiriŋ jaŋ ne, n be n na naamoo le joo kaŋ, n fanaŋ ŋaniya meŋ ti Gambia diŋolu mennu be siiriŋ Spain bankoo kaŋ jaŋ, meŋ siyaata moo wulimaŋo ti, fanaŋ be i la kayitoolu soto, fo ka i la naamoolu joo, ka contribute, i si a je niŋ i taata fo keebaayaata, i si i la pensoŋolu soto noo ɲaameŋ, i si i la wululaalu nafaa noo ɲaameŋ, i si i faŋ nafaa noo ɲaameŋ. Ɲiŋ ne mu n ŋaniya ti. Bari nte meŋ ka diyaamu ali ye teŋ, ntolu fanaŋ ŋa kafoo le soto jaŋ, meŋ mu federationoo ti. N maŋ tara siinoo la de. N be ɲiŋ kuwo ɲiŋ bee lukutu kaŋ ne. Because ntolu ye right le soto, ntolu meŋ mu Gambia diŋolu ti, n ka futa ɲoo ma, meŋ siyaata kafu 20 ti. N ka futa ɲoo ma ka a je ko, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko wo le be ke la Gambia la issue ti, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko wo le be ke la Gambia la ɲaatotaa niŋ a la koomataa la feŋ, ŋa ɲaa londi jee, as far as ko a kuwo ɲiŋ a be Gambia niŋ Spain bankoolu teema, ntolu fanaŋ ɲanta ka kuu le loŋ jee. Woto ntolu mennu ye a loŋ ko ntolu lemu federation, nte meŋ ka diyaamu ali ye, wo federationoo la PRO mu nte le ti. Woto feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a be ke la, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a laata ɲiŋ siloo la, janniŋ moo koteŋ be a dantee la, ali a loŋ ko nte Sheikh Serigne Bamba fanaŋ bi naa le, ka a tandi ali la audio to, kuwo ɲiŋ be laariŋ teŋ ne, ali taa ɲiŋ office kaariŋ to, i ka i la kuwolu apply jee le to, ali taa ɲiŋ dulaa kaariŋ to, kuwolu be teŋ, because informationoo bee be kalaŋ na taabiloo le kaŋ. Woto m baadiŋ Gambiyanoolu, ali si ka hakkili tu ali ti baake. Ali si ka hakkili. Wolu le dunta ɲiŋ duuma siloo la naŋ. Niŋ i ye a jiibee sanji 2, sanji 3 koomanto, Gambia diŋo meŋ dammaa be Spain bankoo kaŋ, a taata fo moo 14000. Bari saayiŋ a kafuta le, a taata fo moo 16000 ɲoŋ, meŋ mu Gambia diŋo ti, wolu be Spain bankoo kaŋ, walla moo 15000. Wolu be Spain bankoo kaŋ saayiŋ. Bari wo moo 150 ɲiŋ kono, niŋ i naata a jiibee, moo jelu le legalta ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ mu Spain bankoo kaŋ ti? Moo jelu le kayitoo soto, moo jelu le fanaŋ be dookuwo la, i be naamoo joo kaŋ, i be tax joo kaŋ? Moo doolu be jee kayiti te wolu bulu, meŋ siyaata moo 20000 ti, kayitintaŋolu lemu wolu ti. Duŋ Gambia diŋolu lemu wolu ti, i be Spain bankoo kaŋ jaŋ. So, wolu duŋ be suulariŋ ne, i ye moo soto meŋ ye a loŋ ko wo le be itolu fanaŋ taa la dookuwo la, i si a je ko i fanaŋ be kayitoo soto noo la ɲaameŋ, i si start ka i la naamoolu joo. Bari silaŋ, i ye moolu bula i la bankoo kaŋ jaŋ, wolu be jurumariŋ i la bankoo kaŋ jaŋ. Ali ali tuloo loo n na kumakaŋo la baake. Wolu be jurumariŋ i la bankoo kaŋ jaŋ, meŋ mu Spain bankoo kaŋ ti. Niŋ i taata kayitintaŋ dookuwo la, poliisoolu be i bayindi la. Niŋ i ye feŋolu sika mennu ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ waafiri feŋolu ti teŋ, baakoolu lem baŋ, keenoolu lem baŋ, montoroolu lem baŋ, meŋ ye a loŋ ko photocopy, a tondi faŋ, i maŋ ke originaloolu ti ka i waafi siloolu kaŋ, ali ka i je le waatoo doo le ka i bondi tele to. Nte Sheikh Serigne meŋ ka diyaamu ali ye, n taata le fo ŋa a kuwo ɲiŋ ke programoo meŋ ye a loŋ ko a fintita Spain na television bumbaa to, i ka a fo meŋ ye La Siesta. Wayaamee la, meŋ keta wayaamee la programoo ti, n na wo kuwo ɲiŋ, niŋ ali taata YouTube, ali be a tara la jee le, video sutuŋ ne mu, i ka a fo a ye 100 Meters Mantas. 100 Meters Mantas. Niŋ i ye wo type YouTube doroŋ, i be nte Serigne je la jee le, poliisoolu be n bayindi kaŋ, acting ne mu. Poliisoolu be n bayindi kaŋ niŋ n na colleaguesoolu. Because moolu mennu ka waafiroo ke siloo kaŋ, i ka baakoolu niŋ feŋ koteŋolu waafi siloolu kaŋ. Wolu maŋ kayiroo faŋo soto noo, because kayitintaŋolu lelu ka wo dookuwo ke. So, muŋ ne ye a tinna Spain na mansakundaa walla i la opposition ko muŋ ne ye a tinna moolu mennu ye a loŋ ko, niŋ i ye i ɲininkaa ko muŋ ne ye a tinna ite be ɲiŋ waafiroo siloo kaŋ, i ko kayiti te n bulu duŋ fo ŋa baluu. So, muŋ ne ye a tinna janniŋ Spain mansakundaa, i be wo decisionoo ɲiŋ taa la, i bi taa Gambia fo moolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu be Gambia fo wolu ye experience soto senoo to le baŋ, fo i maŋ experience soto senoo to, i maŋ a loŋ. Bari moolu mennu be Spain kono jaŋ, niŋ i ye wolu muta, i ye i train, ka a je ko i be bo la siloo kaŋ waafiroo le ɲaama, siloo kaŋ waafiroo meŋ ye a loŋ ko i ko a niŋ i la luwaa maŋ taa. Moolu mennu ye a loŋ ko i ko, niŋ ŋa ali muta dookuwo la, meŋ ye a loŋ ko kayiti te ali bulu, ali be niŋ, m be naamoo laa la ali kaŋ, walla i be ali muta la le i ye ali arrest, a si ke mantoora baa ti, mantoora baa meŋ ye a loŋ ko niŋ i naata pour ka kayitoo ɲini, wo ke batuŋo dulaa le to. M bota ɲiŋ kuwolu kalama le, ŋa a loŋ ne fanaŋ duŋ m meeta ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ ne, kendeke meŋ be taama kaŋ jaŋ. M baadiŋ Gambiyanoolu. So, wo compagnie tiyelu, wolu le be saferoo ke la, niŋ i ye saferoo ke, i be a samba la mintoo le. M bee ye a loŋ ne ko, niŋ i naata Spain bankoo kaŋ jaŋ, ŋa ɲaatonkoo le soto jaŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu n na ambassadeur kundaa ti. Wo compagnie tiyelu mennu be Spain bankoo kaŋ jaŋ, niŋ i suulata moo la mennu ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka bo naŋ Gambia bankoo kaŋ, wo compagnie tiyelu be wo listoo le dadaa la ko ntolu suulata moo 10 ne la, moo saba le la, moo luulu le la, moo 20 ne la, i ye a sika, i ye a samba n na ambassadeur kundaa to, i la bumbaa to meŋ be Spain bankoo kaŋ jaŋ Madrid saatewo kono. Niŋ i ye a futandi wo to, wo embassy kundaa wo le minaa wo moo nangamoo ɲiŋ meŋ compagnielu suulata a la, i minaa wo seŋ na, i be a samba la niŋ jumaa le koto, Minister of Trade, meŋ ye a loŋ ko wo le marariŋ senoo bundaalu niŋ ɲiŋ kuu koteŋolu la, aniŋ Minister of Foreign Affairs. Wolu le fanaŋ minaa, i ko compagnie saba walla naani, wolu le request ke ko i suulata moo 10 ne la Gambia bankoo kaŋ. Bari itolu te wo moo 10ŋo ɲiŋ dii noo la i la. Saayiŋ muŋ ne be ke la, wo compagnie tiyelu, mennu ye a loŋ ko wolu le suulata moo 10ŋo ɲiŋ na Gambia bankoo kaŋ, agreement o ɲiŋ meŋ be sign niŋ Pedro Sanchez ye meŋ sign aniŋ Adama Barrow Gambia bankoo kaŋ. Wo compagnie tiyelu tubaaboolu wolu le be wuli la Spain kono jaŋ, ka taa Gambia bankoo kaŋ. Woto ali ali tuloo loo jaŋ ne kendeke de. Wolu le be wuli la Spain bankoo kaŋ, ka taa Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i futata jee, itolu si naa jiibee ko n suulata moo 10 ne la. And itolu le minaa jiibee la, i la dookuu bundaa, i suulata moo siifaa jumaalu la, i suulata ite ye muŋ experience ne soto dookuwo ɲiŋ to. Itolu le be a jiibee la, i be exam la ɲaameŋ, itolu le be a jiibee la, i lafita meŋ na, fo ite duŋ, i si wo ke noo baŋ, niŋ ite ye wo ke noo, i ye naa ite tomboŋ. Wo compagnie tiyelu le bi taa Gambia bankoo kaŋ. Bari ka a fo komeŋ ko, NPP la coordinatorlu, walla NPP la ministerlu, walla NPP la, you know, yaayi kompinoolu, walla NPP la moo koteŋ, wolu le be selectionoo ke la ka a fo ko haa, n na mansakundaa ye moolu le tomboŋ, niŋ moo morondiŋ taata jee i ko, i ɲanta kodoo le joo la m buloo kono, walla niŋ i lafita ŋa i samba i be naa sawu naŋ NPP la, a loŋ ko i be i nene kaŋ ne. Niŋ i ye i la kodoo muta i bulu, i be foo la i la kodoo la. Because ɲiŋ kuwo ɲiŋ, i ko NPP la moolu, mennu ye a loŋ ko bii kibaaroo finta i be kodoo muta kaŋ moolu bulu, itolu ka a fo moolu ye ne ko kari naalaa December karoo kono lem taalu be dati la. Duŋ ɲiŋ processoo ɲiŋ maŋ dati aniŋ Spain kono jaŋ faŋ. Because aniŋ Spain mansakundaa, meŋ Spain mansakundaa ti, i be a kuwo ɲiŋ, i ke challenge le soto jee, challenge meŋ ye a loŋ ko a warata, fo a be ke la, fo a te ke la, moo maŋ a loŋ. Challenge ɲiŋ muŋ ne ti? I ko, i la opposition political party doolu ko. Bari i ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i la president Pedro Sanchez a taata Gambia bankoo kaŋ, a taata Senegal, a taata Mauritanie, pour i ye agreement o sign ka a je ko i la, you know, banku diŋolu minaa ɲaameŋ ka naa Spain bankoo kaŋ, i ko moolu mennu ye a loŋ ko Ala la luŋ wo luŋ, wolu le dunta niŋ duuma siloo la naŋ, ali ali tuloo loo n na kumakaŋo la kendeke. Wo taamandiri ɲaa ɲiŋ, aniŋ wo keɲaa ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka ke, pour ka a je fondinkewolu be bo la Gambia bankoo kaŋ ɲaameŋ pour ka naa Spain. M baadiŋolu, n lafita duŋ na ali ye jee le to, ka a keɲaa ɲiŋ fo ali ye. Bari bii, ŋa a je le meŋ ye a loŋ ko wo le mu NPP patiyo ti, Adama Barrow la ɲaatonkayaa koto, duŋ a te a fo la a maŋ bo ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ kalama. Aniŋ a la minista bundaalu to faŋolu bota ɲiŋ kibaaroo ɲiŋ kalama le. Aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ be ɲiŋ kuwo ɲiŋ nooma, ka a je ko ka kisikisiroo, ka a je ko muŋ ne be ɲiŋ kuwo ɲiŋ kunnatoo la. Wolu fanaŋ bee bota a kalama le komeŋ biriŋ kari kiliŋ koomanto, walla n si a fo kari fula saayiŋ, meŋ ye a loŋ wo le mu Adama Barrow la mansakundaa ti. A la moolu ye a dati le ka tapaleeyaa le ke, doolu be kodoolu kuntu la moolu bulu. I be a fo la moolu ye ko, niŋ i ye ɲiŋ naŋamu dii n na, m be i samba la Spain ne. I be a fo la moolu ye ko, nte de, niŋ i lafita saayiŋ i be ke la ntolu la patiya diŋo le ti, n si naa i samba Spain. Ɲiŋ tapaleeyaalu le be keriŋ Gambia bankoo kaŋ. Ali si ali hakiloo tu baake, Gambia diŋolu. A maŋ tara wo ɲaama de. Duŋ bundaa kiliŋ te Gambia bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko a ye wo right soto, ka a je ko ka a fo m batu ŋa ali tomboŋ, Gambia diŋolu, ŋa ali buloolu muta, m be ali samba la Spain ne. Moo kiliŋ ite ye naa i ye 100 bondi, moo doo i fanaŋ ye naa i ye 200 bondi, moo doo ye naa 200,000 bondi, 300,000 bondi, 100,000 bondi, 50,000 bondi, because i ka nuŋ ne le kaniŋ Gambia diŋolu bulu bii, m be ɲiŋ tembe daa meŋ to Gambia bankoo kaŋ. Wo tumoo duŋ, tooɲaa te a kuwo ɲiŋ kono, tapaleeyaa le be jee, kuma kenseŋo le be jee, ko kuwo kurundiŋ, niŋ i ye a je keeɲaa le be a la. Spain na mansakundaa meŋ keta Pedro Sanchez ti, i la peresidaŋo biriŋ a taata Gambia bankoo kaŋ, a kayitoo be moolu bulu le. M bi naa le fanaŋ, ŋa wo kayitoolu fanaŋ bee tandi ali la, agreementoo meŋ ye a loŋ ko Spain mansakundaa niŋ Gambia mansakundaa ye wo le sign. Processolu lelu be jee, i ko a ɲanta ke la ɲaadii le Spain jaŋ, komi ŋa a fo ali ye n na kumoo kono nuŋ ɲaameŋ. Moolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu mu compagnie tiyelu ti, moolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu be senoo la bundaa to. Niŋ a tara ko i lafita moo la, meŋ ye a loŋ ko be Gambia bankoo kaŋ ne, i lafita moo naŋamu jumaalu la, walla i lafita moo naŋamu jelu le la, wo compagnielu ɲiŋ be safeeroo le ke la. Ko nte la compagnie de, n suulata moo 10 ne la. Doo fanaŋ ye safeeroo ke ko nte la compagnie de, n suulata moo fula le la. Doo fanaŋ ye safeeroo ke ko nte la compagnie de, n suulata moo luulu le la. Yoo, m baadiŋ Gambiyanoolu, Gambiya diŋ kendoolu, ali la dindimmaa lem once again, Sheikh Serigne Bamba. Ŋa netaaloo meŋ kii naŋ teŋ, kumakaŋolu be a kunto santo. Wo netaaloo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a be patiyo kono, patiyo meŋ ye a loŋ i ka a fo a ye NPP. Duŋ alifaa baa le mu a ti wo patiyo ɲiŋ kono. A be alihaaloolu mennu ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ, a be propaganda meŋ ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ, a be tapaleeyaa meŋ ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ, a be nakaroo meŋ ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ, Gambia diŋolu la, fondinkewolu la mennu ye a loŋ ko biriŋ Spain mansakundaa wulita nte faŋo bankoo ɲiŋ meŋ kaŋ, i la ɲaatonkoo, i la peresidaŋo, meŋ ye a loŋ wo lem Pedro Sanchez ti, a taata Gambia bankoo kaŋ, a maŋ daŋ Gambia dammaa la, a taata Senegal, a taata Mauritanie. Puru ka a je ko a niŋ n na bankoo la ɲaatonkoolu, i be kacaa la ɲaameŋ, meŋ be dendiŋ immigrantoolu la kuwo la. Daanaka fondinkewolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka duuma siloolu taa naŋ ka duŋ naŋ Spain bankoo kaŋ. M baadiŋolu, i ye kuwolu lelu kafu ɲoo la, i ye kuwolu lelu fayi ɲoo kaŋ meŋ keta agreementoo ti, i ye meŋ sign puru ka a je ko according to Pedro Sanchez, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Spain na peresidaŋo ti, ko i be lafi la le, i ye ɲiŋ MOU, ɲiŋ Memorandum of Understanding, meŋ ye a loŋ ko wo le be tara la Gambia bankoo aniŋ Spain bankoo teema. I si a je ko ɲiŋ duuma sila naa ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a ka ke, a be talaa noo la ɲaameŋ. So i ko m batu i niŋ feeroolu ye naa, feeroolu mennu ye a loŋ ko i be wo le landi la, puru ka a je ko niŋ i ko Gambia mansakundaa ye ko saayiŋ, niŋ ali be ɲiŋ agreementoo le sign na puru moolu kana taa ɲiŋ duuma siloo la. Moo wo moo ye a loŋ ko a lafita taa la Spain, m be a tandi la i la le ko dookuwo be Spain ne. Moo wo moo ye a loŋ ko i be paree la, i bi taa le, i be tara la batundiroo le la. Wo batundiroo ɲiŋ kono, Spain fanaŋ, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le mu compagnie tiyelu ti, moolu mennu ye a loŋ ko wolu lelu ye dookuwolu soto, i be lafiriŋ dookuu diŋolu la puru i ye naa i ye dookuwo ke Spain bankoo kaŋ jaŋ. So saayiŋ, niŋ n taata niŋ Gambia mansakundaa ye wo understanding ɲiŋ, wo memorandum of understanding ɲiŋ, wo sign, agreementoo ɲiŋ sign. Saayiŋ muŋ ne be ke la? I bi naa duŋ na processolu le kono. Kuwo kurundiŋ taamandiɲaa le be a la, kuwo kurundiŋ keeɲaa le fanaŋ be a la. Wo taamandiriyaa ɲiŋ, aniŋ wo keeɲaa ɲiŋ. Yoo, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbaadiŋ Gambiyanoolu, naɲolu, baabaɲolu, bariŋolu, barimbaalu, kotoolu, dokoolu, teeroolu aniŋ kafuɲoolu. Ali la mbayifaaloo le mu, ali la dindimmaa le mu, meŋ be siiriŋ ali Spain bankoo kaŋ, Madrid saatewo kono, Seek Serigne Bamba Keita, Hadimu Rasul, Serigne ko musoolu ko UDP doroŋ. Sosolaa so, meŋ daa be jee, meŋ daa te jee, kaabee buŋ kewo. Foloo foloo, m be dookuuɲoolu kontoŋ na, teeru kanuntewolu, m be ali salaamu la n na ɲiŋ audio ɲiŋ kono. Bii, n lafita n na kacaa ke la daameŋ, wo le mu ɲiŋ plateforme kummaa ti meŋ ye a loŋ ko wo le mu Gambia Dinkendoolu. Meŋ keta n faŋo la fulamusoo ti a la ɲaatonkayaa koto, aniŋ a la kafudiŋolu bee. Moo wo moo ye a loŋ ko a be ɲiŋ plateformoo to, ka bo nomba foloo to fo nomba labaŋo, ŋa ali bee kontoŋ, ali niŋ ali la dimbaayaalu. Yoo, bii m muruta naŋ, ŋa a loŋ ali be a fo la, ali laŋ, n faamata ɲiŋ kaŋo moyi la le de. Haa, ɲiŋ kaŋo ɲiŋ domandiŋ a be fili la ali la. Ali kuukeeɲoo le mu, Seek Serigne Bamba Keita. Mbaadiŋolu, bii n na kacaa ɲiŋ ŋa a naati naŋ hakkilimaalu le ye, ŋa a naati naŋ fondinkewolu le ye, musukundaa keekundaa. Ŋa a naati naŋ naɲolu le ye, ŋa a naati naŋ baabaɲolu le ye, biriŋ ka bo Koyina fo Kartong. Moo wo moo ye a loŋ ko Gambia dinkendoo le mu ti. Moo wo moo ye a loŋ ko Gambia la kuwo wo le ye i suula. Moo wo moo ye a loŋ ko Gambia la ɲaatotaa wo le ye i suula. Moo wo moo ye a loŋ ko ite be dookuwo ke kaŋ towards ka a je ko Gambia ye better Gambia soto. Wallahi, n na salaamuroo be ali ye, n naata puru n niŋ atolu le kacaa. Because hakilituwo waatoo le siita, wo hakilituwo ɲiŋ duŋ, walla kuwolu mennu ye a loŋ ko i be ke kaŋ n na bankoo kaŋ meŋ mu Gambia bankoo ti bii teŋ, kibaaroolu mennu ye a loŋ ko ŋa wolu le soto. N si naa ka Gambia diŋolu maakoyi as far as moo kiliŋ, moo fula, moo saba ye nte Seek Serigne Bamba contact le ko n ɲe ko ite meŋ ye a loŋ ko i be Spain bankoo kaŋ, Madrid saatewo kono. Ɲiŋ Spain taa kuwo ɲiŋ meŋ be kirikiri kaŋ, i ye muŋ ne loŋ jee? Woto ŋa meŋ loŋ jee, n lafita wo le seyinkaŋ na, n niŋ Gambia diŋolu ye kacaa ka a tandi la kuwolu be laariŋ ɲaadii le, aniŋ a ka ke ɲaadii le. Aniŋ bii, ŋa niikuyaa kuwolu mennu je, mennu ye a loŋ ko wolu le be taama kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Tapalewolu mennu wulita, politicianolu mennu wulita, puru ka a je ko i ka i daa dundi wo kuwo ɲiŋ kono puru i la own political gain, walla i be tapaleyaa ke la ɲaameŋ puru ka kodoo muta moolu bulu Gambia bankoo kaŋ. Woto n lafita moo wo moo ye n na ɲiŋ audio ɲiŋ m bi naa meŋ kacaa la, ali si a janjandi. Ko niŋ i ye a janjandi, i be moo le tanka la, meŋ ye a loŋ ko a la kodoo a bi taa foolaa la le, i be moo le tanka la fanaŋ meŋ ye a loŋ ko i be a neenee kaŋ ne, i si a je a maarii si hakilimaayaa noo ɲaameŋ. Because bii, niŋ i ko tubaabuduu siloo le yeleta, a ka ke teŋ ne, a ka ke teŋ ne, wallahi aniŋ naɲolu faŋolu niŋ i maŋ i kiikuu, i si i la marisee to waafiroolu bula, i ko m batu ŋa taa tubaabuduu, because bankoo la alihaaloo be ɲaameŋ mu Gambia bankoo ti, m bee ye a loŋ ne, a maŋ tara moo kiliŋ ye kumpoo to. Woto ŋa n na ɲiŋ audio ɲiŋ bula, ŋa naa duŋ kacaa kono ka kuwolu bondi ali ye ɲoo to.